Bisi brum brum no norok news channel ni bisingtwi nugo Tiprasa rokni jwngjal eba Tiprasa rokni kopal hamyani jwngjal no. Tei kaisa abo hai kheno nukjakha 41 Ompi constituency ni bisingo. Kami wngkha New Kaskok Para, VC West Surbang. Miya sanjani jorao watwi phaikha hinkheno borokni nok bai kwlai thangkha, belai no kopal hamliya tai borokni watwi wamani yagulo tongthai nok kwrwi, abo hai kheno nok bai thangkha. Borokni family o eba nukhungo wngkha khoroktham no tongo, khorokthamni bisingo bo jotono handicap tai mentality bo kisa weak. Abo hai kheno nukjakha, koktwma khanagwi nai 41 Ompi constituency ni MLA Tipra Mothani Patholal Jamatia thangwi naikha tai bini jesuk mantwi bini sak baithangno chubakha Patholal Jamatia. Friends rokno hambai yaphargo tei bubagrano hambai yapharo. Tini chwng Kaskok kami, Kaskok phano kwtal kami. O kami o chini oro tongnai chini warriors tongo, Deborsi Jamatia. Bo ano miya phano chini phone khai samani. Chini kami o belai kheno khariyoma singsa, yak chukya, nukhung chukya. Omo hai borok, borokni nok bo bai thangkha watwi oro. Haini bagwi twma khlai man sir kisa naibi, bo ano request khainai bai ang tini oroni Ompi Nogorni kwtal elected MLA wngwi borokni nukhungno phai naiphikha. Borok kwthang tongjagwi, khoroksa birijwk tongjagwi, Odin Sori Jamatia, prai 75 bosor wngkhana. Kwlaijak bisnago, bo sana thangna kisa handicap, plus mentally retarded borok. Tei wife o boni bwsai kwrwijakha Nobokunjo Jamatia. Hwnkhe haino hai boni bwsala tongjago Molinjoy Jamatia, bo bo chukyano bisnao kwlaijak, hao kwlaijak. Boni pore boni bahajwk Jokto Lakshmi Jamatia, bo bo haino mentally retarded borok, chukya borok, borok khoroktham tongjakmani. Nukha nani rok, borokni nokni condition bahai bo taklaini watwi o bai thangkha. Belai kheno nukhung chukya borok. Omo hai khe chini Tiprasa rok birman kwlaijak, kami kami no guri naikha khe kha se sago maya nangmani. Haiphano yak chukjaya, je mansa jora tei ang tabuk oti sottor chini SDM sir bai kok salai bai, chini BDO bai kok salai bai, bahai khe quick response khlaima borokno, bahai khe recovery khaima, bahai khe help khaima. Ani je masa jora tei ang chubanai, tei departmentally ba administration ni bising teibo je masa jora tei chubanai, belai kheno pathetic condition rok nukbai khana. Oro jaga tongo chini Da Uttom, chini Tipra Mothani warriors tongo, tei yang bo kamini chini Mothani tangnai, samung tangnai leaders rok tongo. Tei jotono oro jaga phaima jokhoni kami borok lukurok tongbai khe, borok bo chairman bo tongmani yang bachai tongo. Borok ano khobor khaikha, ang phaikha, naiphaikha. Belai kheno khariyoma singsa borokni nokni mungsa manwi se kwrwi kha hai se. Borok bazaro thangwi shopping khaigwi chagani moto borokni Jehetu borok mentally retarded plus handicap wng thangbaikha, nok bisnago kwlaijak. Borok bahai khe maimi sungsa nuk phaikha tabok, bahai khe bo kharima sungsa, nokni utensil rok kwrwi, nokni kuno proper kuno taisani manwi khunwi khe se kwrwi jabaikha. Belai kheno kharima sungsa. Chwng boni bagwi joto lukurokno koinai, jara nai tongnai, chini media ni bisingtwi ang koinai. Phaidi omo hai chini takhuk bukhukrok jodi kwlai tongkha hwnkhe kwrwi wngwi, bono yak rongwi sosalaini bagwi joto swngcharni borokrokno ang koijago, jotono phaidi. Ang simi ya o jaga, jara chini press bisingtwi, jara press media ni bisingtwi nuknairok, lukurokno bo ang kha gwnang, maya gwnang lukurokno ang koijago, phaidi nirok phaigwi borokni uklogo bacha phaidi, borokni nukhungno chubagani bagwi koijago. Hambai.